Hey, Pastor, I need you to pray for me. I think I've been possessed by an evil spirit. Amen. That is a small thing for God to do. Amen. Amen, Pastor. Amen. Amen. You evil spirit, I command you to come out. Amen. Come out. Hey! Come out. Hey! In the name of Jesus. Come out. In the name of Jesus. Thank God. E don tey wey I dey pray my own for this stupid boy body. This boy no dey baff. E no dey brush him teeth. You see this guy wear? Since 2 months he never wash am. Chai! Every time sicky, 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 sicky. Na so dey carry injection dey disturb me for him body. Thank God say I don comot. Pastor, you look fresh o. Make I enter your body now. I know say I go dey chop balanced diet for you. Ah! Where pastor come go now? Where I go enter now? Eh? I no fit dey stranded like this now. But make I kukuma enter your body back. Since pastor don kukuma comot, I no fit just dey like this, eh? Run.